زوج الأول ساكي on va rendre hommage واش نظام التقبيليت اللي خدمنا طاس ريد فلاون سياوي داوير 22 ديك السيقاري ماس دميس dernier album en plus c'est une occasion ça je t'en la publicité parce qu'il قد خدمنا quand même مش هنا كينا دونك عرفت الالبوم مينس كوم ميم اوسي كي سمع سيست هذا كان يوتيوب باقيلها معنا الى كوم مشنين ما قد خدم منكم ميم شويه دونك فوالا دونك هاد الشيء غادي تتبع باج دعوه تستوي باش تلقى تسهل نورمالمون بور لي ديبيتون سا بو ايت اون بون شونسون فوالا الجيتار اللي قد تريقلي ما كورداش ستاندار اي بي سي تو دونك فوالا سي غادي نتبع اي بي باج دعوه تستوي allez c'est parti. Voilà, donc إذا واش تاقيلا غير ياقي يتسعى دونك فاش يزد نعاود الستوير دونك تكوماسي ستالوزيان في لاكيس لا جيتار تقول اوب نحلي شويه ودانيو فوالا sorry. Encore une fois. Voilà, ainsi زيادة تبعهم باش يدارو بيرام دي différentes notes mais elle est vraiment facile. Allez, c'est parti. Voilà, donc par exemple là on se fait où il va en direction chez toi. Donc par exemple on se fait par exemple كوز نعاود سوريوش c'est-à-dire que الريشة au lieu de يدخل
تصور في تيما توتم دو فوا رابيدمون ساريشا. فوالا بلا ريش دي فاكي سوريش. Voilà, donc le rythme est toujours le même, donc au lieu de temps se trouve une fois. Voilà, bon, je sais pas si c'était clair ou pas, mais bon, on va se dire encore une fois les différentes notes tâches sanguines, puisque comme on dit, elle est relativement facile à jouer. Donc la deuxième fille. Voilà, donc à vous guitare et puis elle met à tout.